Empreendimentos, Atividades Produtu Turístiku, Señora Maria Ernestina Lopes. Tuir fali komunikadu ba kona-ba taka dalan durante eventu husi Autoridade Seguransa I-PNTL. Atu hakarak tempu, ita tama kedas ba iha ajenda primeiru, diskursu abertura husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku i Ministru Turizmu i Ambiente. Tempu tomak, entrega ba Sua Exelénsia. Bem, bondia ba ita-boot sira hotu. Bondia. Ha'u bá uluk maka maluk sira husi BPS. Uluk nanain, primeiru mai ita grasa, fó grasa ba Na'i Maromak. Ho Maromak nia prezensa, ita hotu-hotu halibur hamutuk iha CCD ohin dadeer-saan. Ha'u-nia respeitu ho domin ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Doutór Expedito, ba komandante na'in-rua, ida ba tránzitu, ida ba reprezenta munisípiu Dili, Diretór Jerál husi Turizmu Ambiente, nune'e mós husi Fronteira Marítima, ami-nia xefe gabinete, husi Vise-Primeiru-Ministru nia fatin, no Kai, mana Inês, parseiru ami-nian be tinan ba tinan servisu hamutuk entre Primeiru-Ministru ninia gabinete, Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete, i diretora na'in-tolu, Fúria ohin ne'e, ida-idak kaer sira-nia karga. Fúria ohin ne'e, ida-idak kaer sira-nia karga. Knaar saida? Agora permite ha'u atu hato'o ba ita-boot sira. Hanesan ita-boot sira hatene, nonu governu, husi 2023, ami kuaze tinan-tinan halo atividade ida-ne'e, ita bolu selebrasaun loron nasionál tasi, normalmente kompromisu ba protesaun rekursu marítimu iha Timor-Leste. Dia 5 de junho, Timor-Leste selebra loron nasionál tasi. Okaziaun ida-ne'e, ne'ebé maka dedika ba valoriza tasi hanesan patrimóniu nasionál, fonte moris ba komunidade sira iha área kosteira, no elementu importante ba dezenvolvimentu sustentável iha ita-nia rai doben. Tasi maka parte importante ida husi identidade kulturál povu timoroan sira-nian, no patrimóniu ida ne'ebé tenke rai no proteje ba jerasaun sira tuirmai. Loron Nasionál Tasi fó hanoin mai ita hotu kona-ba responsabilidade hamutuk atu proteje ita-nia tasi, promove prátika peska sustentável no garante konservasaun ekosistema marítimu sira ne'ebé sustenta moris no dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun. Lori naran governu nian, ha'u hamutuk ho Sekretáriu Estadu SECOM, ha'u reafirma fila fali kompromisu atu implementa polítika no planu de asaun ba promosaun ekonomia tasi ne'ebé reziliente no sustentável iha ita-nia rai doben. Hanesan mós prioridade ba protesaun ambiente, kombate poluisaun iha tasi no jestaun sustentável ba rekursu sira ne'ebé husi tasi no iha área kosteira. Governu mós rekoñese esforsu komunidade lokál sira, organizasaun sosiedade sivíl, parseiru dezenvolvimentu ho instituisaun públika instituisaun públika sira ne'ebé mak kontribui ba prezervasaun tasi Timor-Leste nian. Atividade sira ne'ebé iha loron tasi nian, inklui kampaña sensibilizasaun ambiente, atividade imprensa tasi, karavana oseanu, no programa edukativu ba juventude, no inisiativa sira atu promove ekonomia azúl sustentável. Hanesan ita-boot sira hatene katak ekonomia azúl lidera diretamente husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i husi gabinete Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian mak lidera, husi Mana Beti, hamutuk ho Mana Ine, ho tan disi, sira na'in hira maka lidera hela ekonomia azúl, ne'e hanesan rikusoin ida ne'ebé maka ita hotu tenta ba aban-bainrua, liuhusi ekonomia azúl bele sai mós sustentabilidade, diversifika ita-nia ekonomia ba. Ne'ebé lidera husi ona Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nune'e mós ha'u atu aproveita oportunidade ida-ne'e, agradese ekipa tomak ne'ebé mak servisu ho ha'u, hamutuk ho gabinete ha'u-nian, muito tempu, dala barak lidera husi xefe gabinete rasik, Mana Catarina, DG Turizmu ho DG Ambiente, maibé ekipa ne'e sólidu tebetebes, ami servisu ona tinan hira hamutuk, no gabinete fronteira terrestre i marítima. Nune'e mós agradese ba Ministériu Agrikultura, Peska, Floresta, Ministériu da Edukasaun, Ministériu Komérsiu i Indústria, Ministériu dos Transporte i Komunikasaun, klaru, PNTL, Komandante Polísia sira hotu-hotu, Turizmu, Ambiente, liuliu ba SECOM, hodi mobiliza ema sira lubuk ida, ke ha'u-nia vida, ha'u nunka haree barak hanesan ne'e, ne'ebé só ita-boot de'it, doutór, ba SECOM, ba SECOM. Iha munisípiu Dili, Lautém, Postu Ataúro, no munisípiu sira-ne'e, hahú tiha ona atividade selebrasaun Dia Oseanu. Hahú husi Lautém, dia 1, horisehik, i ohin, aban, atividade sira-ne'e, ho sira, husi diretór, husi Mana Ine, nune'e mós husi, mai husi informasaun sira husi Komérsiu Indústria, depois husi turizmu nian, sira mak sei fahe informasaun kompletu katak hahú husi dia 1 to'o dia 8, programa saida. Hahú tiha ona horisehik, ohin komesa, iha Dili, aban lokraik, nune'e to'o dia 8. Nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, husi partisipasaun ativa husi sidadaun hotu-hotu, ba maluk doben sira hotu-hotu ne'ebé mak iha Dili, iha mós munisípiu sira seluk, liuhusi tempu ka oportunidade ne'e, ha'u apelu ba ita hotu-hotu, liuliu joven sira, komunidade sira hotu-hotu, bele mai partisipa atividade furak ne'e. Ba ita hotu-hotu kaer liman hamutuk, ho joven, ho estudante sira, atu proteje ita-nia tasi. Nune'e ita-nia ambiente mariña, konservasaun tasi ho oseanu sira maka ita sai hanesan responsabilidade ita hotu nian, ita hamutuk presiza kooperasaun entre governu, setór privadu, komunidade sira, ho parseiru internasionál sira. Ha'u to'o ne'e ha'u remata, hanesan loke de'it, mas antes ida-ne'e dala ida tan, apresia tebes servisu hamutuk ho fronteira marítima, ne'ebé maka mai husi gabinete Primeiru-Ministru nian, Komérsiu, Indústria, Edukasaun, Turizmu nian, lae, ha'u mak lidera rasik, lalika agradese, ne'e tanba sira-nia servisu duni. Komandante Polísia na'in-rua, na'in-tolu agora ha'u haree ne'e. Agradese tebes tinan-tinan, karavana mós la'o kapás, ne'e tanba ita-boot sira-nia kontribuisaun. Ne'ebé antes ha'u remata, ha'u fó fali mai ba primeiru Mana Inês, Depois mana Inês maka hatudu sira seluk ne'ebé mak. Obrigadu ba imi hotu nia prezensa, liuliu husi média tomak. Ha'u atu temi ida mós labele ona maun Expedito, barak demais. Mas ha'u haree iha oin, ha'u temi GMN, TVE, Katólika, RTL, pois. Nune'e mós iha Independente, Rafa, pois, Timor Post, sé mak ha'u seidauk temi karik. SAT News. Oh, oin, oin. Obrigadu ba imi hotu nia prezensa. Mana Inês, por favór. Muda hotu kedas. Obrigada, Excelência. Senhor Vice-Primeiro-Ministro, Secretário de Estado de Comunicação Social, Excelências, Comandante sira husi PNTL, Diretores Gerais husi Turizmu Ambiente, Edukasaun, husi Ministériu Edukasaun, husi Florestas, MCI, no instituisaun sira-ne'e hanesan Sua Excelência Vise-Primeiru-Ministru hatene, maka hamutuk organiza Semana Bluesiana. I hanesan Sua Excelência Vise-Primeiru-Ministru nia hatene ona, tanba sá mak ita tenke selebra Semana Bluesiana, tanba ita-nia tasi iha rikusoin barak ne'ebé ita tenke proteje. Timor-Leste halo parte do Coral Triangle, entaun ne'ebé mak quer dizer que ita-nia biodiversidade riku tebes. Ita se la prezerva ita-nia tasi, ita la iha futuru, prinsipalmente ba ita-nia jerasaun futura. Ho ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o de'it kona-ba programa em jerál, depois sei pasa ba liña ministeriál ida ne'ebé responsavel ba eventu ida, katak fó tan esklaresimentu ka informasaun ba balun kona-ba atividades ne'ebé sei hala'o iha Dili husi dia 3 to'o dia 8, i iha munisípius barak, hanesan Lautém ho Ataúro, ne'ebé Sua Excelência Vise-Primeiru-Ministru nia hatete ona, komesa tiha ona husi dia 1 i to'o dia 8. Por acaso, Lautém komesa fim de semana portugés, komesa 7 liu, sei selebra semana tomak to'o dia 8 de junho. Ho ida-ne'e, iha dia 3 de junho, ita komesa ho Open Art Gallery ne'ebé mak iha Palásiu Governu nia oin, komesa tuku 5 tuku 6. Ho ida-ne'e, iha lansamentu ofisiál tanba eventu ida-ne'e, komu ha'u hatene tinan kotuk, ita kontinua nafatin hala'o tinan ida-ne'e. Iha dia 4 feriadu, ita la iha atividade nenhuma. I dia 5, mak hanesan Sua Excelência Vise-Primeiru-Ministru nia hatete ona, loron ne'ebé mak Timor-Leste hili sai loron nasionál tasi. Ita selebra hamutuk, ita timoroan hotu, husi munisípiu, husi eskola nasionais, eskola internasionais, sira hotu tama hamutuk atividade ne'ebé ita selebra ita-nia loron ne'ebé mak marka ita-nia identidade, ita-nia kultura, ita-nia jerasaun, prezervasaun ba ita-nia tasi. Entaun, iha dia 5, ita komesa dadeer-saan kedas, tuku 6 ho limpeza iha munisípius, tuku 7, konvida ita-boot sira hotu atu partisipa iha desfile oseániku nian, ne'ebé mak sei komesa iha ne'e to'o Laku Lecidere, ho ita remata iha Laku Lecidere, i komesa fali ho Feira Oceano, ha'u ko'alia lalais de'it, depois ha'u bele pasa ba ida. Ida-ne'e mós, dia 5 loraik, iha mós lansamentu ba Portál Ekonomia Azul. Ita sei iha portál ida, ita tau atividades, eventus, workshop, buat sira ne'ebé dokumentu, polítikas ne'ebé mak iha relasaun ekonomia azúl, ita-boot sira bele komesa hetan ona iha Portál Ekonomia Azúl, ne'ebé sei halo lansamentu iha dia 5 de junho. Iha dia 6, iha atividades hanesan, por ezemplu, Sandcastle Competition, ita mós iha desfile, Sandcastle Competition, limpeza, ha'u falta limpeza agora. Iha dia 7, iha misa de agradesimentu, ita iha Semana Oseániku nian, ne'ebé mak konvida públiku atu partisipa, iha ne'e tuku 9 dadeer iha Katedrál. Tuku 9 dadeer misa ne'ebé mak dedikadu ba atu selebra ita-nia Semana Lusa Nian, no mós Loron Mundiál nian, Oseanu nian. I depois, ha'u hanoin, ha'u para ne'e, se karik kestaun ruma maka ita-boot sira husu ba, ha'u pasa ba Diretór Jerál ou Diretora Nasionál, para bele esplika uitoan kona-ba atividades ne'ebé mak monu iha sira-nia responsabilidade, como, por exemplo, desfile Oseanu. Muito obrigada. Komu ha'u, a bancada, entaun, Ernestina, depois pasa ba Isis sobre Ataúro, depois mak ha'u kedas ba komérsiu, depois edukasaun. Depois ba, se pergunta ruma, entaun, Ernestina. Di'ak, obrigada ba oportunidade. Bondia ba ita hotu. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Asuntu Ekonómiku i Ministru Turizmu i Ambiente. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu SECOM. Ha'u-nia respeitu ba Komandante Polísia sira hotu. Ha'u-nia respeitu ba DC sira hotu ne'ebé marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Di'ak, atu hakarak hato'o hasai ba públiku tomak katak, hanesan ohin hatete, ami Vise-Primeiru-Ministru hatete ona katak, nonu governu, liuhusi Konsellu Ministru deside tiha ona ita-nia loron mundiál ba tasi ne'ebé monu ba dia 5 de junho 2025. Tan ne'e, Ministériu Turizmu i Ambiente, liuhusi liñas ministeriais sira hotu, mak hanesan ita-nia seguransa, edukasaun, Ministériu Komérsiu i Indústria, ita-nia fronteira, Gabinete Fronteiras Marítima, Ekonomia Azúl, no ba 13 munisípiu, no mós inklui ita-nia sosiedade sivíl, sei hamutuk organiza ita-nia eventu Karavana Oseanu, ne'ebé sei hala'o abertura husi Sua Exelénsia ita-nia Primeiru-Ministru iha Negósiu Estranjeiru, hahú tuku 7 dadeer no finál mai iha Largu Lecidere. Iha dia 5 de junho, tuku 7 dadeer. Ne'ebé ita hotu hatene katak eventu ne'e importante tebes, katak hanesan ita ohin hatete. Ita-nia juventude mak alvu ba dezenvolvimentu. Tan ne'e ita presiza hasai ita-nia kriatividade ba juventude sira. Tanba ne'e eventu ida-ne'e mak hanesan ohin hatete katak sai ekonomia sustentável, ita tenke halo prezervasaun ba ita-nia tasi no rikusoin tasi laran. Tanba liuhusi eventu ida-ne'e mós hanesan promosaun ba turizmu, inklui mós sensibilizasaun ba ita-nia joven sira, no mós ba ita-nia estudante. Oinsá para kuidadu ita-nia tasi, tanba tasi mak sai benefisia ita-nia ekonomia bambainrua, no mós futuru oin mai. Partisipante hira mak? Atu fó sai ba públiku tomak katak partisipante ne'ebé mai hola parte eventu karavana, totál grupu, hamutuk 43 grupu, por kategoria tolu, grupu sosiedade sivíl hamutuk 20 grupus, grupu husi estudantes eskola 10 mak sei mai partisipa, ne'e eskola husi estudante internasionál, no mós eskola portugeza CAFI, no mós eskola portugeza de Dili. No mós hato'o ba ita hotu iha ne'e katak sei partisipasaun másimu husi 13 munisípiu mak sei mai partisipa iha eventu Karavana Oseanu ida-ne'e. Obrigada. DC, ko'alia uitoan sobre Ataúro, atividade Ataúro. To the point, lalika silénsiu, silénsiu. Obrigadu, Sua Exelénsia. Atu komemora Loron Nasionál Tasi, Loron Mundiál Ambiente no Loron Mundiál Tasi nian, Ministériu Turizmu Ambiente liuhusi Diresaun Jerál Ambiente, ita organiza hahú iha dia 5, loron to'o dia 8, halo limpeza jerál iha Dili, área kosteira, no iha territóriu laran tomak, inklui arredores eskola sira, ne'ebé ita halo sira koordenasaun. Iha Lautém ita organiza atividade sensibilizasaun kona-ba tasi, kompetisaun sertame no mós pintura ba estudante sira. Iha Ataúro, ita halo inaugurasaun ba projetu desalinizasaun tasi-been ba bee moos, no Nu'udar kompromisu ida ne'ebé Sua Exelénsia Vise PM rasik maka deside, projetu ne'e tenke halo iha Ataúro tanba Ataúro iha problema uitoan kona-ba bee moos. I, ao mesmo tempo, iha tempu ne'ebé hanesan, iha dia 5 de junho, ita mós halo lansamentu primeira pedra ba projetu perfurasaun bee moos iha suku Beloi no suku Vila. Tanba iha suku rua ne'ebé iha Ataúro, sira iha difikuldade bee moos, entaun Ministériu Turizmu Ambiente apoiu projetu ida-ne'e, hodi nune'e bele sira iha bee moos ne'ebé di'ak, sira konsumu ba sira-nia moris. Ida-ne'e, obrigadu barak. Entrega, Diretora Komérsiu e Indústria. Obrigada ba tempu. Obrigada, Sua Exelénsia. Husi Komérsiu e Indústria nian, sei hola parte, sei organiza ida feira. Feira ba promove ita-nia produtu potensiál sira. Iha feira ne'e, ami sei tau stand 60, grupu 60 sei tama, i feira sei hahú iha dia 5 até dia 7. Sei realiza ne'ebé? Sei realiza iha Largu Lecidere. Largu Lecidere. Agora, fó fali. Fó lai ba DG Fronteira Marítima. Obrigada, Presidente. Iha ne'e hakarak hato'o de'it, antes de mais, hakarak hato'o agradese wa'in tanba atividade sira ne'ebé sei halo iha semana ida-ne'e nia laran tomak, husi dia 1 to'o dia 8. Grasas a servisu hamutuk ne'ebé maka apoiu tomak husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru no ekipa tomak, no liñas ministeriais sira hanesan Ministériu Komérsiu e Indústria, Ministériu Edukasaun, no Ministériu sira ne'ebé mak relevante. Hakarak lembra ba ita hotu katak loron nasionál iha dia 5 ne'e, loron espesiál ida ne'ebé mak ita hili sai ba loron nasionál tasi nian. Ida-ne'e sei sai hanesan kompromisu kontínuu, hanesan eventu sentrál ida, hodi ba konsientizasaun no asaun ambientál ba iha ita-nia rain. Ha'u fó lembra de'it ida-ne'e, katak tinan-tinan ita sei organiza, no sei servisu hamutuk fali ho liñas ministeriais sira, hanesan baibain, liuliu ba juventude sira, liuliu ba juventude, embaixadór sira, embaixadór nian, ne'ebé mak fó apoiu tomak, no fó inisiativa tomak, hodi apoiu ba iha selebrasaun ida-ne'e. Ikus mai, ami-nia mensajen maka ba ita hotu hodi bele bá partisipa iha selebrasaun ida-ne'e, tinan-tinan sei hala'o, tanba tasi ne'e iha ita-nia, tasi mak ita-nian, no tasi mak ita-nia futuru. Nune'e, ba hotu-hotu sidadaun hotu-hotu para partisipa iha atividade sira ne'ebé maka sei hala'o iha durante semana ida tomak. Ba limpeza nian mós ita bele partisipa, ba iha desfile nian mós atu konvida ita hotu-hotu hodi bele partisipa hotu ba iha selebrasaun ida-ne'e. Obrigada. DG Turizmu, buat ruma. Por favor, depois diretór. Atu fó mós waktu iha dia 8, iha dia 6, sábadu, ita halo kompetisaun sandcastle. Karik mós hatene sandcastle ne'e, ita-nia alin-oan sira, utiliza rai-henek, halo sai ba produtu arte. Terus iha monu iha dia 6, dia sábadu, iha Toroklo. Hahú husi 7 horas dadeer to'o ramate. Terus ita konvida ba públiku sira, karik ba loron pasiar no fim de semana, halo kompetisaun, halo atividade sandcastle ne'ebé mak ita. Média mós bele partisipa halo. Rai-henek sai fali, mákina mós bele. Diretór. Obrigadu barak. Komesa ita pode saber hoje, kada tinan hotu, Ministériu Edukasaun kontinua promove produsaun tasi liuhusi kurríkulu nasionál no atividade edukativa oioin iha eskola sira no komunidade. Durante semana ohin, EME partisipa ativamente iha Timor-Leste tomak, no Badalu organiza konkursu vídeo ho mensajen proteje tasi. Ne'ebé vídeo manán-na'in sira sei publika iha pájina ofisiál EME. Obrigadu. Obrigadu, Bapak Demais. Ha'u fó mós oportunidade ba Komandante Polísia Nairobi la alerta uitoan, ha'u apela, saida maka komunidade tenke koopera, liuliu husi parte seguransa. Alfonso. Obrigadu ba tempu, obrigadu, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, ekipa komandante, respeitu, respeitu ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, i no mós Diretór Jerál Ministériu Saúde, maka partisipa, audiénsia sira hotu, respeitu, bondia. Iha oportunidade ne'e, Komandu PNTL, Komandu Jerál da PNTL, através de seguransa rodoviária nian, ne'ebé komandu simu orientasaun husi ami-nia komandu, mai orienta husi seguransa, komandu seguransa rodoviária nian, atu mai partisipa konferénsia pers ida-ne'e, hodi selebra loron nasionál ba tasi nian, ne'ebé sei halibur ema barak hodi partisipa iha eventu importante ida-ne'e. I oportunidade ida-ne'e, hanesan komandu, hanesan parte seguransa nian, hakarak fó sai ba públiku katak iha eventu importante ida-ne'e ba povu tomak nian, ema hotu-hotu sei partisipa, atu nune'e bele hatene selebra loron nasionál ida-ne'e ho di'ak, maka parte seguransa hakarak apela ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé maka partisipa eventu ida-ne'e, hodi kumpre regras seguransa rodoviária nian, atu nune'e eventu ne'e bele la'o ho di'ak, ho susesu ba ita hotu nia hakarak. I Komandu PNTL mós sei koopera ho Komandu Munisípiu Dili, atu bele koopera, ami sei servisu hamutuk, oinsá atu bele organiza halo seguransa ne'ebé di'ak ba eventus importante ida-ne'e. Iha rute hirak ne'ebé maka orsida eventu ne'e sei la'o, karavana sira sei liu, ami sei koloka membru sira hotu, atu nune'e bele organiza di'ak para seguransa rodoviária, bele transporte sira ne'ebé maka bele liu iha ne'ebá, ami bele kontrola ho garante para eventu ne'e bele la'o ho susesu. I mós ba komunidade tomak, liuliu ba juventude sira ne'ebé maka mai tuir, mós evita lori, labele lori sasán kro'at, labele mai ho lanu, maibé mai ho di'ak, ho solok, ho domin, hakarak anima ita-nia loron nasionál ida-ne'e, ho selebra ho di'ak, hodi nune'e lori Timor-Leste ba nasaun iha mundu tomak. I parte seluk mós, ami sei organiza oinsá maka bele transporte sira ne'ebé maka liuhusi parte tasi ibun nian, ami sei organiza, oinsá maka diresaun husi ne'ebá, ami sei muda ninia diresaun, atu nune'e ema hotu-hotu bele koopera ho PNTL, atu nune'e ita-nia ambiente ne'e bele la'o di'ak. Ida-ne'e maka parte seguransa nian, atu nune'e ba sidadaun hotu-hotu, ita koopera i servisu hamutuk, para ita labele hamosu fali insidente i asidente iha serimónia boot ida-ne'e. Ha'u ida-ne'e maka presiza ba ita hotu ninia kooperasaun, kolaborasaun, atu nune'e ita bele hadook an husi violénsia, liuhusi ita-nia eventu importante ida-ne'e. Ita hamutuk hodi prevene no hamoos ita-nia tasi Timor-Leste ba futuru nasaun ne'ebé di'ak. Ida-ne'e maka ha'u hato'o, obrigadu. Obrigadu, señór Adjuntu Komandante Guilherme. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia hakru'uk ba meza de onra, ba média sira hotu, ba ita hotu, mai iha fatin ida-ne'e. Bondia. Bondia. Ha'u mai hanesan segundu komandante distritu, hanesan mós komandante distritu, tanba komandante distritu iha rai liur, ha'u mai partisipa eventu ida-ne'e, atu ko'alia liu kona-ba asuntu seguransa. Seguransa ne'ebé maka iha atividade ida-ne'e. Di'ak, ita hotu hatene katak loron oseanu ne'ebé monu dia 5 de junho de 2026, ne'e loron ne'ebé importante ba nasaun Timor-Leste, ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e ita hotu sei hamutuk oinsá maka promove no proteje ita-nia ambiente liuliu ba tasi nian. Hodi nune'e fó resposta ida ne'ebé maka di'ak ba ita-nia povu no nasaun, fó benefísiu ba ita-nia povu no nasaun. Tuirmai, kona-ba asuntu seguransa liuliu ba área jurídika munisípiu Dili nian. atividade ida-ne'e la'o, Komandu PNTL Munisípiu Dili sei koordena parte relevante, liuliu Tránzitu Nasionál no seluk-seluk tan, hodi prepara di'ak planu seguransa ida-ne'e maka di'ak no kualidade, hodi fó apoiu seguransa tomak ba atividade ida-ne'e, husi inísiu to'o remata. Tanba atividade ida-ne'e atividade importante tebes, tanba ne'e husu ba hotu nia apoiu, alin joven sira hotu nia apoiu, komunidade sira-nia mútuu apoiu. Seguransa iha ita-nia liman rasik. Nasaun ida-ne'e ita hotu nian, ita sente pertense katak nasaun ita-nian. Tanba ne'e seguransa iha ita-nia liman rasik. Atu fó apoiu ba atividade ne'e husi inísiu to'o remata. Ha'u hanoin, ida-ne'e maka ha'u sita biba ida-ne'e. Ha'u hakarak apelu dala ida tan. Atividade sira ida-ne'e komesa husi inísiu to'o remata. Ita hakarak seguransa. Ita hakarak Komandu PNTL fó apoiu seguransa ida-ne'e másimu ba atividade ida-ne'e. Husu ba joven sira, komunidade sira, mai partisipa karik labele lori sasán kro'at, hanesan fogete, sasán tarutu, ou lori katana, ou lori kro'at, sasán kro'at seluk, ha'u husu ba sasán sira-ne'e tau sees. Ita mai partisipa atividade sira-ne'e ho di'ak, hodi fó benefísiu ba ita-nia povu no nasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e maka husi Komandu PNTL Munisípiu Dili nian. Obrigadu. Ikus mai, señór Seguransa Sivíl, atu ko'alia uitoan. Bombeirus. Protesaun Sivíl. Iya. Protesaun Sivíl. Ha'u agradese ba Primeiru-Ministru, ba kolega sira, ba partisipante sira, bom dia. Bom dia. Eventu ne'e, tinan kotuk ami partisipa. Ami agora prepara hela viatura tátika ida, ho pesoál na'in ida, para apoiu eventu ne'e. Ba ami, se apoiu ba todos, ami apoiu. Obrigadu. Obrigadu. Ikus liu, ha'u sei fó lai uluk be SECOM ida be kontrola sira hotu. Kontrola lai, espera. Oke. Lai sei iru. Obrigadu, señór Vise-Primeiru-Ministru. Ita tomak, kolega sira husi komunikasaun sosiál. Ko'alia kona-ba Semana Oseanu ou Loron Tasi. Iha filozofia ida, liuliu komitmentu señór Primeiru-Ministru nian, ha'u-nia tasi, ha'u-nia Timor. Ha'u-nia tasi, ha'u-nia Timor, ne'e signifika katak ita presiza proteje, salvaguarda ita-nia rikusoin iha tasi laran ne'e, ita uza ba ita-nia moris ba nasaun nian, liuliu iha ekonomia. Tantu governu ida-ne'e mós, no governu nasionál, tau prioridade mós ba iha ekonomia azúl. Ko'alia kona-ba ekonomia azúl, ita ko'alia kona-ba ekonomia. I ekonomia ne'ebé reziliente ho sustentável ne'e importante maka ita tenke haree didi'ak ita-nia tasi. Tanba ne'e mak kolega sira husi órgauns komunikasaun sosiál ne'e papél importante atu disemina informasaun kona-ba importánsia husi valór akresentadu ne'ebé mai husi ita-nia tasi, ita-nia ekonomia azúl. Tanba ne'e maka ha'u lori kolega sira-nia naran, agradese ba señór Vise-Primeiru-Ministru, entidades tomak, tanba bele fó oportunidade ba kolega sira bele hola dadus, matéria ne'ebé importante atu bele depois liuhusi meius komunikasaun sosiál ne'ebé sira iha, sei disemina atu nune'e públiku, populasaun, liuliu joven sira, atu bele haree katak tasi nia importánsia ba ita-nia moris ba futuru. Obrigadu barak, señór Vise-Primeiru-Ministru. Klaru ka hakarak halo pergunta? Perguntas. Demokrasia ne'e, apalagi ho ita-boot sira. Atu halo pergunta? Sin. Entaun, ha'u fó na'in-tolu de'it, ya. Ayo, OPP, kan? Tatoli. Tatoli, por favór. Obrigadu ba oportunidade. Perguntas primeiru kona-ba ne'e servisu koordenada entre instituisaun lubuk ida. Orsamentu ne'e mai husi Mekaiga, kada instituisaun ida-idak ho nia orsamentu. Depois ko'alia kona-ba karavana. Karavana ne'ebé sei halo ne'e, ninia aprezentasaun ne'ebé kada grupu sira-ne'e mai, nia aprezentasaun ho arte ne'ebé liga ho ita-nia tasi ka promove ita-nia turizmu. Obrigadu. Nonu governu ne'e, jadi, ne'ebé osan mai husi sei-sei, ami sira ne'e, hotu-hotu ne'e, jadi, osan mai hamutuk. Montante. Ida segundu nian ne'e, be tinan kotuk liubá ema haree karavana ne'e, mós ne'e. Husi entidade hotu-hotu, juventude sira, sosiedade sivíl, ONG nian ne'e, saida tan? Husi 13 munisípiu. 13 munisípiu, ya. Ne'ebé média mós bele partisipa ho kareta ida. Bele, se. Bele. Ne'e prontu. Ne'e bele, aumenta ida. Segundu, ita-boot ne'e responde tiha ona? Sin, bele. Programa ita-nian. Agora, se o Parlamentu, entaun, ha'u tenke hasa'e toba be detalle, jornalista, ami fó hatene de'it. Ya, oke. Partisipasaun, obrigadu. Presiza ita-boot sira hato'o aberta de'it, sosializa ba komunidade hotu-hotu hatene de'it iha atividade. Agora hira-hira, ha'u la hatene bolsu be diretór jerál, be husi fronteira nian, hira-hira, nia labele fó hatene ha'u. Mas iha fim do ano, atu bá ona orsamentu, ida-ida bá, hato'o ba Parlamentu, hanesan responsabilidade ministériu ida-nian. Bem, prontu, ita mak ko'alia liman, osan sira-ne'e mai husi ami hotu, ministériu ida-nian. Pois? Sin, Exelénsia, sin, iha. Asuntu primeiru, ha'u dirije ba iha parte PNTL ninian. PNTL. Liga ho sira-nia seguransa nian, ami hakarak hatene membru hira maka sira sei koloka ba iha ne'ebá, ne'e primeiru. Depois, segundu, ami atu husu ba iha parte komérsiu indústria nian, ohin la sala ko'alia kona-ba atu halo feira ninian ne'e. Atu hakarak atu hatene de'it kona-ba feira ne'e halo durante loron hira, no atividade saida de'it mak sei halo iha ne'ebá, iha fatin iha ne'ebé, no orsamentu ba ida-ne'e hira. Depois, sin, Exelénsia, ikus loos. Ikus loos, sin. Ita ko'alia kona-ba Tarabanu ne'e, konseitu la'ós foun. Maibé ita haree katak iha poluisaun iha tasi, liuliu ba, liga ba iha plástiku sira-ne'e kontinua nafatin aas ba, iha aas nafatin. Agora medida saida maka konkretu governu presiza atu prepara hodi rezolve ida-ne'e. Ya, obrigadu. Ita ko'alia kona-ba asuntu seguransa. Asuntu seguransa ne'e tarefa buat hotu. Ida primeiru ita temi dehan katak seguransa imediata, seguransa aproxima i seguransa afastada. Seguransa tolu ne'e ita prepara bazeia ba númeru komunidade ne'ebé maka partisipa iha atividade ida-ne'e. Ita por volta husi atividades ohin ami rona relatóriu no buat sira ne'ebé maka mai, automatikamente ami sei prepara ami-nia planu de asuntu seguransa ne'ebé maka ohin ha'u ko'alia tiha. Nesesidades programas ne'ebé maka iha, entaun polísia tuir koloka ninia asuntu seguransa. Baibain seguransa ba loron eventuál ne'e maka hanesan tolu ohin ha'u temi ne'e. Seguransa imediata, seguransa aproxima, seguransa afastada. Seguransa imediata, quer dizer, seguransa ida ne'ebé maka bá kedas, tun kedas terrenu, ita-nia veíkulu sira halo atividade ne'e. Seguransa aproxima berarti seguransa ida ne'ebé maka distánsia dook ka 50 metros ba leten. Ne'e aproxima. Seguransa ida ita bolu dehan seguransa afastada, quer dizer, seguransa ida ne'ebé maka dook, hanesan sira taka dalan, sira ne'ebé maka distánsia kilo 1, kilo 2, taka dalan para fó espasu, karik buat ruma iha, karik nia iha kbiit para atu halo pasa revista lalais, ba sasán kro'at, ba sasán seluk, ida-ne'e maka ita bolu dehan katak seguransa afastada. Entaun, quer dizer que Komandu PNTL Munisípiu Dili servisu hamutuk ho Tránzitu Nasionál, hamutuk ho Marina, mais ou menus ami bele hatún ami-nia membru 200 e tal ba iha atividades ne'e, nune'e atividades ne'e bele la'o di'ak. Obrigadu. DG ko'alia Tarabanu. Obrigadu. Singkat. Tarabanu iha tasi, atividade ne'e ita halo liuhusi estabelese área marina protejida, ne'ebé ita halo definisaun tuir área sira ne'ebé ita identifika. Iha polítika no planu asaun ekonomia azúl, fó hela servisu ida-ne'e ba Ministériu Turizmu Ambiente, atu oinsá koordena ho ministériu relevante sira, hodi mantein, asegura no kontrola área tarbandu sira iha tasi nian ne'ebé ita estabelese. Por ezemplu, iha Ataúro, kuaze illa Ataúro, ita halo deklara área marina protejida iha ne'ebá. Entaun, ita liga ho lixu, hanesan pergunta hotu. Tasi nia problema, la'ós iha tasi de'it, problema ne'e mai husi rai-maran. Entaun, atividade umanu sira ne'ebé akontese iha rai-maran, nia impaktu to'o iha tasi. Tasi hanesan sentru, nia mak bele simu buat hotu-hotu. Entaun, ita kontrola atividade iha rai-maran, automatikamente tasi sei moos. Maibé, servisu ne'e la'ós ita foin kolega mak ami halo, ami halo beibeik, nune'e ita buka dalan oinsá mak tasi moos. Tanba ne'e responsabilidade la'ós Ministériu Turizmu Ambiente ka, liga ministériu sira de'it, inklui ita-boot sira ne'ebé iha servisu iha média, atu halo promosaun atividade sira, halo sensibilizasaun públiku, hodi nune'e hasa'e konsiénsia públiku, oinsá mak soe lixu iha nia fatin, hodi labele fó impaktu ba área kosteira, liuliu ekosistema ai-parapa, ahu-ruin no du'ut-tasi. Ha'u hanoin, ida-ne'e mak ha'u hato'o, obrigadu barak. Oke. Komérsiu nian, señór Fata. Komérsiu nian. Loron saida de'it, atau tudo depois. Iha só pergunta, feira sei hala'o durante loron tolu, iha husi dia 5 até dia 7. Iha atividade ne'e, ami sei iha feira ne'e sei iha de'it animasaun. Kalan, durante kalan tolu sei iha animasaun. Iha stand ne'e sei tau ita-nia produtu sira, i depois ho kulinária. Orsamentu ba ida-ne'e, hanesan ohin ita-boot, orsamentu ba ida-ne'e, ami gasta por volta de 50 mil. Tuan de'it. Memang sei bele halo loron rua. Loron tolu. Loron tolu tan. Ini karena mai 5 milhões, kan? 50 mil. Mai 50 mil. Ne'e, halo di'ak. I feira ne'e sei loke husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, iha Lofraia. Aban-kalan, hotu-hotu ba iha Palásiu dia 6 horas. Dadeer. Dadeer. 12 horas. 12, meiudia. Entaun, karavana hotu, loke kedas. Ne'e ka? Prepara ba, sira tenke halo, sira. Sei distribui liu SECOMS. Oh, ne'e SECOMS. Oke. Entaun, mai ita hotu ne'e basa liman ba ita-nia média sira. Agora, se bele, ita-boot sira fila ba, fila fali oin ba, ba. Ha'u bolu, ha'u-nia tasi, imi jawab, ha'u-nia Timor. Tá. Ne'e mak sai ba, mak sai ba. Sai ba, sai ba, kolega. Ba sorin, ba sorin. Ba partisipante sira. Sira. Ne'e sira mak partisipa. Sira ohin haree foto cek. Agora leno lai sira hotu. Leno. Ne'e mak ita buka. Prontu, kan? Prontu. Kámera prontu. Imi hotu Amérika. Hamnasa uitoan. Ha'u-nia tasi. Ha'u-nia tasi. Ha'u-nia Timor. Viva Timor-Leste! Viva! Obrigadu. Tadi rumah saudara gini, nai, nai. Obrigadu ba imi-nia partisipasaun, imi-nia manteve, ota, Aulia, imi na'in-tolu depois, halibur.